Así se inventó el ventilador. Los primeros de la historia ya se usaban 500 años antes de Cristo en la India y Medio Oriente. Se llamaban punká y eran pantallas movidas a través de cuerdas tiradas por sirvientes. El primero en funcionar de forma autónoma fue construido por Amar Rajun Jamelen en 1832, pero estaba pensado para el trabajo en minas de carbón y fábricas, no para el uso hogareño. En los años siguientes se inventaron ventiladores en sillas mecedoras o movidos a cuerda, a gas, a tracción de agua e incluso con baterías galvánicas. Finalmente, el primer ventilador moderno fue idea del estudiante estadounidense Schuyler Schatz Wheeler, o Wheeler como quieran, que había sido aprendiz de Thomas Edison, pero que para 1886 ya trabajaba en la fábrica de motores Cracker and Curtis Electric Motors Company, que a partir de esto pasó a llamarse Cracker and Wheeler. Bye bye, Curtis. Este fue un ventilador pequeño y de escritorio muy popular en la época. Un año después, el ingeniero alemán Philipp Diel creó una versión de techo que usaba un motor de máquina de coser. Con los años, fue tomando diversas formas hasta los que conocemos hoy. Bye bye, Curtis.